A pakhatnak ah Jesuh timi hla a kan sakpiaktu si kan chairman cung kan i lawm tuk. A hla a sakmi bantuk tein an chungkhar in pakhatnak ah an chiahmi cu Jesuh Khrih a si ti he kan dihlak kan theihmi a si. Tu lio ah hin CE a kan hruaitu chairman a si. Nubu pumh caan i pray and worship zong hi amah nih hin atu tiang te hi a kan hruai. Cun Anthony pa a si zong ah Khrihfabu ah ENM lei ah biatak tein rian aa khinh i ngakchia mino vei fanau he aa tlaimi an si hna tein Bawipa caah an si khawh tawk in an cawlcangh cuahmah mi kan hmuh tik kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia tawi tein vun chim chap ka duh. Tuzing ah ka hin thawngthawng kan nau Pathian dawtnak kong tette a khanmi kan theih tikah Pathian min kan thangṭhat. Bawipa ṭha tuk hringhran. Zumtu a simi cu aa thlengmi cu tehte khaan awk ngeih zungzal a si. Nihin ni tiang na nunnak ah hin naa thlennak ah zumtu na sinak ah tehte khaan awk chim awk na ngeih rih lo si ahcun cucu khuaruahhar ngaingai kan si hnga. Zeicahtiah atu tiang i thawngṭha tampi thazaang kan petu cu Paul a si i Paul nih a nunnak ah thlennak a hmuhnak kong kha tehte a khaanmi kha nihin ni tiang kan thazaang a si. Cucaah cun zumtu a simi cu kan i thlennak Bawipa nih a kan thlennak kha tehte kan khaanmi kha midang ca zongah thazaang ṭhawnnak a kan petu taktak a si ti kha lawmhnak bia vun chim ka duh. Pathian bia kan kal colh hna lai. Hebru dal 13 nihin cu cang nga le cang ruknak te kha cang hnih te kha tawi tein kan vun zoh ṭi ṭhan lai. Hebru dal 13 cang nga in cang ruk kan i kau cio a si ahcun kan dihlak te hmun khat a rel ṭi hna usih. Tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan nan lungawi ko u. Zeicahtiah Pathian nih kan kaltak bal hna lai lo i kan hlaw bal fawn hna lai lo a ti. Cucaah kannih cu kan ral ṭha u si law Bawipa cu a kan bawmtu a si, zeihmanh ka ṭih lai lo. Minung nih ka cungah zeidah an tuah khawh lai tiah ti u sih. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Hebru cakuat ṭialtu nih atu hi thazaang a hei pek ṭhanmi hna a si. Hebru cakuat kan rel tikah dal 13nak kha zeidah a tinh bikmi, zeidah a main point a si ti si ahcun Christian behavior an ti i zumtu mi hna i an nuncan an ziaza kong kha a bik in zeitindah nan nun awk a si i zumlotu hna sinah khua nan sak tikah zeitindah nan ṭhut dir awk a si timi kong kha Khrihfa nuncan ziaza kong kha a hei cawnpiakmi hna a si. Kha dal 13 chungah khan pathum in an vun ṭhen ṭhan i hmun thum an vun ṭhen ṭhan i caang khat in caang thum tiang kha in relation to other an ti i midang he i pehtlaih ning zeitindah midang he nan i pehtlaih awk a si timi kha a cawnpiak hna i caang li in caang kua tiang kha in relation to ourselves kanmah le kanmah kha zeitindah kan nuncan awk a si ti kha a chim i cun caang hra in 21nak kha in relation to God Pathian kha zeitindah kan pehtlaih awk a si timi kha Hebrew dal 13nak ah khan hmun thum ah a vun ṭhen ṭhanmi a si. Nihin kan vun chimmi kha a hmun hnihnak zeitindah midang he kan i pehtlaih awk a si timi kong te kha hika sorry zeitindah kanmah le kanmah kha zeitindah kan i sersiam awk a si, kanmah kha zeitindah kan i focus awk a si timi kha nihin hin vun chim ka duhmi a si. A pakhatnak ah dal 13 caang nganak ah khan zei kong dah a vun chim ti si ahcun hakkauhnak kong a chim. A pahnih caang ruknak ah khan zeidah vun chim ṭhan ti si ahcun ralṭhatnak kong a chim ṭhan. Aw mah pahnih te kha tawi tein ka vun langhter hmanh lai kha. Pakhatnak Hebru dal 13 caang nganak ah khan tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi ah khan nan lungawi ko u a ti. Hebru cakuat ṭialtu nih khan nan pawng nan kam ah khan minung tampi, mirum tampi an duhmi paoh an ṭuan, an duhmi paoh an tuah i tangka duh paoh in a hmangmi lakah khua nan sa ti. Cucaah cun nannih cu zumtu nan si kha vai philh lai u cih. A pakhatnak kha nan pawngkam i an kawlmi phaisa a si lo fawh ti kha Hebru cakuat. cakuat ṭialtu nih hin anmah le anmah kha zumtu an sinak kha phaisa pakhatnak ah an chiah sual lai, an zumhnak an kaltak sual lai ti kha a phan caah khan anmah le anmah kha thazaang zeitindah nan nun awk si ti kha thazaang a hei pekmi hna a si. Zeicahtiah mah lio chan ah khan zumtu hna hi misifak hleice an si, misifak khun an si, miharsa khun an si i a tam deuh paoh cu misifak kha Khrihfa tiah ti an si. Cucaah cun an pawngkam i mirum mi ngei hna tangka duh paoh i a hmangmi hna, zumhnak a ngei lomi hna bantuk an um ding kha a ṭih tuk caah hika hin hmasa bik a vun ṭialmi cu tangka hi duh tuk hlah u, nan ngeihmi te ah khan nan lungawi ko u tiah hmasa bik ah thazaang a hei pek hna. Timote uk cakuat a pakhatnak paruk pahra chung a zeitindah aa ṭial ti si ahcun tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si te. Mi a cheu cu tangka an tangka ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong. Timote chung zong kan hmuhmi cu hika hin tangka duh tuk hi ṭhat lonak phun kip a chuahnak a hram a si te. Tangka duh a ti lo, tangka duh tuk, duh tuk cu zei dah si? Hakkauh a si cu. Hakkauh kha si. Tangka hi ho na duh lo um, tangka lo in kan nung kho maw nung kho hlah. America le bang ahcun tangka lo in rian ṭuan lo in zeiti hmanh in nun khawh a si lo. Sihmanhsehlaw a timi cu tangka duh tuk, a hleihluat i hakkauh, simi cung i lungsi hnangamnak zong ngeih bak lo i hakkauhnak kha hika hin a chim duh i si. Cu hakkauhnak cu zeidah a si? Sualnak vialte a chuahtertu a hrampi a si ti kha a chimmi a si. A vun pehmi cu ka vun rel hmanh lai mu, a rel in Bible ah paruk in pakua tiang ah khan biaknak nih hin rumnak a chuahpi taktak. Sihmanhsehlaw cu rumnak a ngeimi cu mah tinvo i a lung hna a ngammi kha an si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Biaknak nih hin rumnak taktak a chuahpi te. Sihmanhsehlaw cu rumnak cu atu kan hmu atu lo dingmi, atu kan hmu atu i a dih dingmi phun si loin kan ngeihmi te cung i lungsi hnangam a thiammi khan si te. Cucaah cun vawlei ah hin kannih zumtu hna ca kan rumnak taktak cu zeidah si? Kan ngeihmi te cung i lungsi hnangam thiam kha si. A vun pe rihmi cu zeidah si ti si ahcun zeidah vawlei ah hin kan hun i chuahpi? Kan chuah tikah zei he dah kan rak chuahpi? Phaisa dollar ting khat he a chuakmi vawlei cu kan um lai lo cu si lo mei? Kan chuah kan tak lawng tein kan chuah. Zeihmanh kan i chuahpi lo. Cu bantukin hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan kalpi kho lai lo. Kan tak lawng in kan chuah bantukin kan kal tik zongah hi kan ngeihmi vialte kan chiahtak lai. Kan tak lawng tan kan lawng parang bak te khan vawlei ah a kik a dai ah chiah ṭhan kan si lai. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi cu a vun pe rihmi cu cu bantuk in hi vawlei in kan kal tik zongah zeihmanh kan kalpi lai lo. Cucaah cun rawl le fenh aih kan ngeih ahcun cucu kan i zat awk a si ko. Sihmanhsehlaw rum a duhmi hna cu tukforhnak chungah an tla i ṭih a nungmi le ṭhatlonak a chuahter khotu duhnak nih khan rap foih in a foih hna i cu nih cun rawhralnak ah a kalpi hna. Hakkauh hi rawhralnak hrampi a si timi a bian taktak. Hakkauhnak in i huatnak a chuak kho. Hak kan hak a kauh tikah i rem lonak a chuak ko. Kan hak a kauh tikah u le nau te zong kan i daw kho ti lo. Kan hak a kauh tikah hin zan ah kan mitkuh a thaw ti lo. Kan hak a kauh tuk tikah kan rawlka zong a thaw ti lo. Kan hak a kauh tuk i rian kan ṭuan tikah dam lonak zong a chuak. Kan hak a kauh tuk ah thihnak tiang zong a chuak. Bible na timi cu na hak a kauh tuk ahcun hak kauhnak in zumhnak tiang kha kaltak khawh a si te. Tangka duh tuk cu hakkauh a si. Cu hakkauhnak nih cun mi cheu cu an zumhnak kha an kaltak i harnak phunphun, ngaihchiatnak phunphun kha an ton. Cucaah nannih zong Zumtu nan si, nan pawngkam ah mirum dangdang tampi khuansa rian ṭhaṭha an ṭuan sihmanhsehlaw nannih cu zumtu nan si caah a pakhatnak ah nan nunchan hi phaisa a si lo, rumnak a si lo. Khakha nan va ralring lai ti hi Hebru cakuat nih hin a vun kuatmi hna a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a vun nolhmi cu ralring tein um u, hakkauhnak kha i veng u a ti. A perimi cu zeicahtiah mi a nunnak taktak cu zeitluk hmanh in rum sehlaw a thilri hi a si lo tiah a ti. Luke thawngṭha ngan 12 a hme 15 chungah rel hmanh u. Hakkauhnak kha zeiti i veng bak u ti. Ṭha tein i veng lai ti. Zeicahtiah minung nunnak taktak hi zeitluk hmanh in phaisa ngei sehlaw khakha a si lo ti. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a vun chapmi a si. Kha a si ahcun kan vun pe lai i zei ruangah dah cu tang ka duh tuk le hakkauh cu zei ruangah dah Hebru cakuat ṭial pa nih hin nan tuah lai lo, kha bantuk hakkauhnak kha nan i ven awk a si tiah a vun timi a ruang cu zeidah si? Nan ngeihmi te khan na lungkawi tuah ti hna cun Pathian nih khan Pathian nih kan kaltak bal hna lai lo a ti ee. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hakkauhnak kan i ven a hauhnak cu kan hak a kauh lonak ding cu zeidah si? Bawipa nih kan kaltak bal hna lai lo a ti a ti. Kannih zumtu hna cu zeizong vialte cung i nawl ngeitu a biami kan si. Israel mi hna pawl thetse ram ah ramro ah lo an thlo lo, thing an phor lo, zeihmanh thlai kho an cing lo na tein an ti a hal tikah ti a khaan piaktu hna hi Pathian a si cu. An paw ṭam tikah rawl khim ten a petu hna hi Pathian a si. Ral an tei lo tikah ral an do tikah an ral a tei piaktu hna hi Pathian a si i Pathian an ngeih kha an zeizong za ngeih a si. Pathian an ngeih kha an pawkhim a si, Pathian an ngeih kha an tihal a riam i Pathian an ngeih kha an teinak a si. Cucaah kannih kan zumtu hna cu Pathian nih kan kaltak bal hna lai lo tiah a kan ti cang caah a biakam a let bal lomi Pathian, zeizong vialte a kan pe khotu Pathian i kaltak lo dingmi kan si cang caah nan hak kai hlah u te. Cucu Hebru cakuat nih a vun ṭialmi a si. Hebru a ngan pahra hme 32nak ah zeidah kan rak hmuh ti si ahcun hlan deuh thil umtuning kha ruat hmanh u a ti. Ceunak nan hmuh ka te kha va si kaw kha caan ah khan harnak tampi nan ing. Asinain harnak nih khan aan tei hna lo. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Zumtu an vun i thlen ka te ah khan a cheu cu thong an thlak hna. A cheu cu chindeih an chehter hna. A cheu cu hluah in an cheu hna. A cheu cu thong an thlak hna. Harnak an in a tak zumtu an i thlen ka te. Sihmanhsehlaw kha harnak nih khan a rak in tei hna lo kha te. An zumhnak thawngin khattalen kan chim si ahcun kha harnak nih khan an zumhnak kha a tei kho lo. Bawipa pakhatnak an chiahmi kha a hrawk kho lo. Cucu Hebru cakuat ṭialpa nih a vun chimmi a si. Nihin ni zongah nan pawng nan kam ah zei bantuk hmun hna va um ko hmanh u law kha nih khan an in dolh hna awk si lo, an in tei hna awk si lo ti kha a hei ṭialmi a si. Cucu zeitindah Hebru cakuat ṭialpa nih thazaang a vun pek chap hna ti si ahcun Moses kong zong in thazaang hei pek hna. Hebru ngan hlei khat hme 25 26 sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin sifah in kha aa thim deuh ee. Messiah ruang i nihsawhnak inn cu Egypt ram chawhlawn vialte nakin a sung deuh ah a rel i cucu zeicahdah a si tiah hmailei hmuh laimi laksawng kha aa rak i ruahchih caah a si. Abraham kong zong in thazaang hei pek hna Hebru ngan 11 a me pahra zungzal in a hmunmi khuapi Pathian sermi cu Abraham nih cun a hngah ee. Hebru ngan 12 a me 22 sihmanhsehlaw nan nih nih nan phak dingmi tlang cu zumtu mi hna nih kan phak dingmi tlang cu zeidah si ti si ahcun Zion tlang le Pathian nung khualipi van Jerusalem vanmi a thong thong in umnak kha a si ee. Kannih kan umnak hi hi vawlei a si lo. Hi vawlei ah hin Tangka hi a biapi bikmi a si lo. Hakkau tuk hlah u. Ti kha pawngkam sining nih a khuhnak hnga lo, an zumhnak a rawhnak hnga lo ding ca kha he chet tiah thazaang a hei pek hna. Hebrew dal 13 cang 14 nak ah kan vun phan rih lo naten hi vawlei ah hin kannih caah zungzal hmun khua a um lo, a ra laimi khua tu kha kan cuan. Cucu Hebrew cakuat ṭial nih hin cucaah cun kannih cu hi vawlei a caan tawite chikkhat ah a hung um i chikkhat a lo zau dingmi thil tu ah hin pakhatnak a chia loin zungzal a hmunmi zeitik hmanh a rawk ti lo dingmi ca tu ah khan nan ral ṭha u ti. A donghnak a vun pehmi cu cucaah cun kan ral ṭha u si law Bawipa cu kan bawi a kan bawmtu a si i zeihmanh ka ṭih lai lo, minung nih ka cungah zeidah an tuah khawh lai tiah ti u si. Bawipa cu a kan bawmtu a si caah kan ral ṭha ko u si ti kha Hebrew cakuat ṭial nih thazaang hei pekmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluak kan chuahpiak seh.